guys, magandang hapon. Ayan, dito tayo guys sa mini garden natin. Ayan, so didiligan ko sila ngayon guys. Meron kayong makikita ang ano dyan guys. Pipino, sitaw, kalabasa. Samahan nyo na rin ako magdilig. Ayan. Kalabasa guys, kalabasa. Guys, patola. Ayan guys, so guys, tapos na tayo magdilig. Ayan, check nyo yung ating diniligan. Talbos kamote yan guys. Ayan. Talbos kamote, tsaka yun doon sitaw. Sitaw yan guys, mahaba. Palaya. O, andyan na guys, doon na siya sa taas. Palaya yan guys. Ayun guys, dito naman tayo sa may kalabasa. Kalabasa naman yan guys. Ayan pa yan guys, yung kalabasa. Ayan, ito pa yung kalabasa. Ang dami yung kalabasa guys. Kalabasa. Next guys, yung ating patola. Ayan, siksik na sila dyan guys. Yung ating patola. Patola yan guys, patola. Ayan, pati ito guys, patola. Patola. Ito naman guys, yung okra, sitaw, pipino, tsaka yung pechay. Pechay yung maliliit. Ito pipino. Ito sitaw guys. Tsaka may luya yan. Ayan. Thanks for watching guys. Salamat.